اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى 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 يا الله وتدخل الجن كي كخي لي بروبليم دو ميموار يا الله وتدخل الجن كي كخي لي بروبليم دوبلي يا الله وتدخل الجن كي كخي لوبلي يا الله وتدخل الجن كي ترافاي بور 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 لوبلي يا الله وتدخل الجن كي اكسبلوات لا ميموار يا الله وتدخل الجن كي اكسبلوات لينيرجي دو لا ميموار يا الله وتدخل الجن كي كري لي بروبليم دون لينير دو لا تيت يا الله وتدخل الجن كي كري لي بروبليم دون لينير دو لا تيت يا الله وتدخل الجن كي كري لا سورسلري دو ميموار يا الله وتدخل الجن كي كري لا سورسلري دون لينير دو لا تيت دون لينير دو لا تيت دون لا ميموار dans la mémoire dans la mémoire sorcellerie d'oubli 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 ya Allah ou détruit la sorcellerie d'intelligence sorcellerie d'intelligence sorcellerie d'intelligence les djinns qui exploitent l'énergie d'intelligence les djinns qui exploitent l'énergie d'intelligence les djinns qui exploitent l'énergie d'intelligence les djinns qui volent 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 l'énergie d'intelligence sanuqri'uka fala tansa sanuqri'uka fala tansa سنقرئك فلا تنسى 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 سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى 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 سنقرئك فلا تنسى
سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى يا الله ودتخوي لي موفيزي جالوزي يا الله ودتخوي لي موفيزي جالوزي يا الله ودتخوي لي موفيزي جالوزي كي توش لا ميموار يا الله ودتخوي لي موفيزي جالوزي كي توش لانتيليجونس موفيزي جالوزي كي توش لانتيليجونس يا الله ودتخوي لي موفيزي جالوزي كي توش لانتيليجونس يا الله ودتخوي لي موفيزي جالوزي كي توش لانتيليجونس يا الله ودتخوي لي موفيزي جالوزي كي توش لانتيليجونس Ya Allah, fais sortir les mauvais œils jalousies qui touchent l'intelligence. Ya Allah, fais sortir les mauvais œils qui touchent l'intelligence. Ya Allah, fais sortir les mauvais œils qui touchent l'intelligence. Ya Allah, fais sortir les mauvais œils qui touchent l'intelligence. Ya Allah, fais sortir les mauvais œils qui touchent les études. Ya Allah, fais sortir les mauvais œils qui touchent la réussite dans les études. La réussite dans les études, la réussite dans les études, mauvais œil qui touche la réussite dans les études, mauvais œil qui touche la réussite dans les études, mauvais œil qui touche la réussite dans les études, mauvais œil qui touche la réussite dans les études, jalousie qui touche les études, jalousie qui touche les réussites dans les études, jalousie qui touche la réussite dans les études, jalousie qui touche la réussite dans les études. Jalousie qui touche la réussite dans les études. Jalousie qui touche la réussite dans les études. Ya Allah, détruis les nœuds de jalousie. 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 Ya Allah, détruis les nœuds de mauvais œil. Ya Allah, détruis les nœuds de mauvais œil. Ya Allah, détruis les nœuds de mauvais œil qui touchent l'intelligence. Ya Allah, détruis les nœuds de mauvais œil qui touchent l'intelligence. Ya Allah, détruis les nœuds de mauvais œil qui touchent l'intelligence. Ya Allah, détruis les nœuds de mauvais œil qui touchent l'intelligence. Ya Allah, détruis les nœuds de jalousie qui touchent l'intelligence. Ya Allah, détruis les nœuds de jalousie qui touchent l'intelligence. Nœuds de jalousie qui touchent l'intelligence. Nœuds de jalousie qui touchent l'intelligence. Jalousie qui touche l'intelligence. Jalousie qui touche la réussite dans les études. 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 سنقرئك فلا تنسى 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 فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا فانفجرت منه فانفجرت منه فانفجرت منه فانفجرت منه فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا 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 فانفجرت منه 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 اثنتا عشرة عينا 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 فانفجرت منه فانفجرت منه فانفجرت منه فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا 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 فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا